guys, ketemu lagi barengan aku di channel Caca Hadi. Yeay! Hari ini aku mau makan pakai ayam geprek, ada juga terong geprek. Terus ini ada kerupuk dan juga ada timun. Oke, buat teman-teman semuanya yang kebetulan baru mau makan siang, ayo kita makan siang bareng aku ya. Dan buat teman-teman semua yang baru ketemu sama channel aku ucapin selamat datang, selamat bergabung, dan jangan lupa subscribe. Yang sudah subscribe, aku ucapkan terima kasih dan semoga kalian semua selalu dilimpahkan rezeki dimanapun kalian berada. Oke? Kita makan bareng yuk. Sebelum makan aku mau berdoa dulu. Sepertinya pedas sekali guys. Soalnya ini pakai sambal mentah. Yuk, suapan pertama buat teman-teman nih, yang gede nih. Pedas guys, tapi enak, seger banget. Ini sambalnya cuma cabai, bawang putih, sama kencur. Udah, itu aja. Jadi seger banget.
deh manyang. Pedes banget guys, tapi ini enak banget, seger banget karena aku suka kencur. Jadi tadi banyak kencurnya. Buat teman-teman semuanya, terima kasih yang udah nonton video aku sampai akhir. Jangan lupa aku minta bantuannya teman-teman untuk subscribe, like, share, komen, dan juga nyalakan loncengnya biar teman-teman gak ketinggalan setiap kali aku update video baru. Sampai ketemu di video selanjutnya. Sampai jumpa.